Со и ар нин пуксис. Войвыв гожӧмыд дженьыд, а удитны колӧ уна тор. Град выв пуктассӧ быдтыны, босьтны, тшак вотӧс чукӧртны. Татчӧс быдмӧгыд тай, шуӧны, торйӧн нин озыр быдсяма витаминъясӧн. Здесь очень много витаминов. Больше, чем в яблоках. 10 раз. На, бери. Вкусно? Нет. Пока нет. Дозреет, будет вкуснее. Да, рябины в этом году много будет. Значит, зима будет холодная. Василий Григорьевич велӧдӧ Никита внуксӧ вӧр-ва озырлунӧн кужана ногӧн вӧдитчыны. Шуӧ, витаминыс кок улын быдмӧ. Майбыр, оз тай ков лавкаысь да аптекаысь ньӧбны. Он кӧ дышӧдчы, гожӧм арнад вося запассӧ позьӧ чукӧртны. Сэтӧр льӧм ӧмидз керка гӧгӧр пукты да и вӧрӧ ветлыны оз ков. И лов вылад гажа тайӧ мичлунсьыс. Но медся нимкодь мужичӧйлы лэбачьясӧн ноксьыны. Тайӧ, позьӧ шуны, Василий Григорьевичлӧн олӧмас медшӧр делӧыс. Ну, если здесь жёсткая иерархия. Главное, если миян гога, центральный, всё, все, да? Гусьыс. Ставнысӧ вӧрзьӧдлӧ. Приближайтӧ. Сы бӧрын индюкыс Федя. Ну, и сэсся уткаяслӧн ас костаныс. Фёдор да Фёкла нима индюкъяс, Гога да Гага дзодзӧгъяс. Но а уткаяслы торъя нимыс эз быдӧнлы вичмы. Сы вӧсна эньяссӧ шуӧны Катяӧн, а айяссӧ Яшаӧн. А нӧшта эм тані гулюяс да курӧгъяс. Налӧн иерархия серти дзик нин абу некутшӧм ним. Ме ветлӧма детсадӧ. И ме уже сэк селокӧн кыи поночкаясӧс. Ну, хоть чайта вӧзйысьтӧм. Даже ме ог помнит, код менӧ велӧдіс. Пӧ робочтасны сэн, вӧбӧшись карасны петляяс, пуктасны. А сы петан, а шедӧмаӧсь нин. Поночкаяс комиӧн кӧ джичкай. Сійӧ зэй полярнӧй боровой, зэй тшӧг, и яйыслӧн зэй бур. Важӧн дедъяс кыисны даже сійӧ пищальӧн. Вунавӧн. Ну и быд гожӧм миян вӧлі со дорын шуны пища. Или каша, та изи бырлы, или куваркан, или каля, или утка, постоянно вӧліс. Ме даже муні армияӧ, менӧ босьтіс, миян со дорын каша гожсяліс. Армияысь вои кык во мысти, а ме специально кольцо пукті, менам тӧдны. И пыр на волывліс. Правда, киӧ эз воысь сетчы. Кыдзи чайтӧм. Армия бӧрын том мортӧс корӧмаӧсь школаын физкультура велӧдны. Сэки челядь дорӧ сибалӧмсӧ казялӧмаӧсь ыджыдджык уджъёртъясыс да туйдӧдӧмаӧсь пырны пединститутӧ. Василий Григорьевич бӧрйӧма биология велӧдысьлысь удж. Некымын во уджалӧма РОНО-ын да 17 во директоралӧма Мохчаса школаын. Но радейтана делӧысь некор абу эновтчылӧма. Образование эстӧн даже роль оз и ворс. Эстӧн колӧ увлечение, склонность. Зэй бур, кор интерес совпадает специальностьыскӧд. Первейысь на ме вообще самодельный инкубаторӧн, ой, мыйкӧ выводитлі. Вот сійӧ действительно труд. И сэн пытшкас лампочка, вот, мыйкӧ, регулятор тепла да мый да абу. Ставыс лампочка и колӧ вручную регулировать. Значит, колькъяс загрузита. Колӧ температура 37,5. Унджык кӧ лёк, эшшӧ кӧ тоже лёк. Вот. Война судза, вӧтася 40 градусов, чечча. Видзӧдла, нормально. Кык месяц ме ещё юрӧ кутчис висьны да ещё. Нет, дугда ещё. Вӧчи кымынкӧ вывод. Ещё дугді. Ӧні Василий Григорьевичлӧн 30 сайӧ быдтас. А колян воясӧ 90 гӧгӧр лэбач олӧма. Географияыс бордӧяслӧн паськыд. Татчӧс Мохчаса прописка эм сӧмын гулюяслӧн. Мукӧдсӧ страна пасьтала чукӧртӧма. Войвылысь, тундраысь либӧ мӧдарӧ, лунвылысь, саридз бокысь. Вайисны Азовский море дорысь подсадныйяссӧ, сійӧ охотничья, но обычно карик, только для охоты, голосистый. Сійӧ охотникъяс сай дорас думасныс, а горзӧ мамыс и уткаяс локтӧныс. И ме бара Ижмаысь ӧтик тӧдсалысь, натуралистлысь кати пекинскӧй уткалысь колькъяс, сійӧс куричаяс пӧжисныс. И следующӧй воас ме скреститі пекинскӧйсӧ подсадныйыскӧд и петіс средних размеров. Значит, сійӧ унаследуйтіс признакъяссӧ и пекинскӧйыслысь, уна колькъяланыс, и подсадныйыслысь. И зэв уна плюслан. Во-первых, повод эмӧсь. И кор вошъяс колькъёны. Обычно охота вошъяс, а вдруг колькъялӧ подсадныйыс, и оз горзы сай дорас. Так, сійӧ вошъяс ӧтмоз горзӧ. Гозъяыс колькъялӧма, всё равно горзӧ. Уна нин видзӧны горт дорын чочӧгъяс, ветлӧныс. А медлана вот тадз пара видны, да, потомство получитны абу простӧй. Потому что чочӧгыс абу утка, уткаыс, например, тадз, а если эстӧн лэдзам, если кӧ тулысныс, сразу спаривайтчӧ. А чочӧгыслы колӧ время, медлана привыкнитісныс, да, вот, и зэв уна проблема. Вот, а миян, значит, ӧтик чочӧгсӧ вайӧдісны Ыбысь, а мӧдыс бара Гамысь лэччӧді, мамсӧ. И во найӧс видзӧ ӧтлаын, и в итоге таво вӧлі первой потомство. Чочӧгыс, например, тӧтай, зэв ревнивӧй. Самочка зорӧ, в общем, матӧ оз лэдз. И кор пияныс появитчис, менӧ постоянно висьтала, кокӧ ӧтарӧ синяк пытшкын лои. Сёян сета, уже вая нин сёян, вроде бы, быд лун верда, всё равно менӧ кокыштас, или киэс, или кокӧс. Вот. Уткаяс более добродушнӧйӧсь. Отличайтчӧны мыйӧн куричаяслӧн. Петухыс пока оз вердӧ куричаяссӧ, ачыс оз сёй, чукӧртас. А эстӧн чочӧгыслӧн наоборот. И разнӧй писсавны аслас повадкаяс. А в чём зэв страстный охотник? Вӧлі. И кор ме найӧс кутчи видзны, миян страстьыс на вӧлі мунӧ, и ме уже ог сӧмын переживайт. Например, водз, кор томджык вӧлі, тулыс воас, кыла утка, кодкӧ кыйӧма или лэбас утка. Висьман, колӧ ветлыны. А ӧні сӧмын абу. Если кӧ тулыс, да кор ылас на кӧдзыд да войтӧ, эстӧн пукалам, тӧ заяс. Так, а гожӧмнас кор жар, татӧн шондіыс оз сюр да тень. Вот. И получается, кутшӧм поводдя, сэтшӧм скамья и бӧръям. Сэсся ми дорам зэв уна локтӧ, челядьяс локтӧныс. Детский сад вылас, школьникъяс. И просто даже гожӧмнас Никита гуддьӧм детинаяс воасны да, там пукалӧныс, видзӧдӧныс найӧс. Кор керкасӧ строитӧныс, значит, сэн выйым, ну, кутшӧм колӧ бӧрйыны местасӧ. И кутшӧм факторъяс бура здоровье вылас, во-первых, шор колӧ медлана вӧлі. Медлана пуяс вӧлі сэн рядом. Тулыс кӧ абу колӧ садитны, это, наверное, бӧрас козъяс миян из вӧлі, значит, асьным садитам. Пиянӧс. А шорыс миян, ну, именно это ваыс кор шунытӧ. Так. Благотворно влияет здоровье вылас. Сэсся гулюяс тоже полезны видны. Ӧні медбӧрас кутчисны гижны, а вот нимӧс гижны. Кор гулюыс воргуйтӧ, сэсся тоже мортыслы благотворно влияет. Кор кылӧ мортыс. Своего рода терапия. Моксян вӧлі дикӧй еджыд гулю. Ме школьникъяслы висьталі: кутӧ, мен вайӧ, ме тіян сета утка, охотникъяс да. А гулюяссӧ ме паськӧда. И миян вӧлі рыжӧйясӧс видзӧ эштӧм тӧдай. Скреститі. Кутчисны еджыдъяс петны, и ме вӧчи отбор, и миян вӧлі 20-сь унджык еджыд. Куш еджыд гулю. 9 мая, кык во подряд уже, значит, митинг бӧрас уже кутшӧм мыйкӧ символически челядьяслы раздайта. И найӧ лэдзӧныс, ну, голуби мира. Саратовысь колькъяс вайисныс, ой, дарво. Так, бур тӧдса. Так, курича вылӧ подложиті, пӧжис, петісны нёль, кык кулі, тӧ быднас, а кык ӧдва быдмисныс, лои пара. Индюкыс абу зэв темпераментнӧй, уткаяс серти кӧ. Уткаыс ӧтарӧ спаривайтчӧ, а налысь ме спаривайтчӧ, вообще ог аддзыл. Сійӧн колькыс пустӧй. Федя, Федя. Федяыс, это, самӧй ыджыдыс, зэв мисьтӧма нюжӧдчӧ. И сійӧн зэв абу привлекательнӧй юрыс сылӧн. Мыйкӧ индюкыслӧн. Индюкыс зэв бура лэбалӧ. Просто тайӧ миян Федя оз тӧд, мый сійӧ лэбавны кутшӧ. Сійӧ вермас крыша вылас лэбзьыны. А буракӧ не ӧтпырйӧ лэбалӧ. А содтӧн кӧ чуть-чуть лэбыштас, и бӧр пуксьӧ. Катя, Катя, Катя. Катя, Катя, Катя. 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 Сідзи кудзи на. Вот юасьӧны, кудз тэ справляешься там, птицаяскӧд, мый да. Ша. Это вот труд, это удовольствие. Приятно и полезно. Любое увлечение за расход. Вот, например, ветлӧм вот охота вылӧ, зона патрон небе. Сон не минус выигрывает. Ну, главнӧй сэсся мый, отдушина. Удовольствие. Сідзи кутіс цветъясӧс. Это миян, ставыс миян вӧчӧма, Любовь Николаевна, это не для кого-то, а для себя. Это приятно, здорово. Ӧні Василий Григорьевич водзӧ вылӧ мӧвпалӧ бурмӧдны керкадорса прудсӧ, медым нӧшта паськӧдны валӧй бач котырсӧ. А нӧшта окота петкӧдны выль гулю пӧрӧда. Мужичӧй эскӧ, он кӧ дышӧдчы да сьӧлӧмсянь ставсӧ вӧчан, и войвылын быдпӧлӧс удж артмас.